السلام عليكم وتحية للجميع. فيديو واحد اخر جديد من سلسلة ديال les vidéos ديال ال logiciel ديال la comptabilité، donc Sage، la comptabilité générale. Donc هاد ال logiciel، c'est un logiciel qui fait la gestion des opérations comptables، mais c'est pas le seul في le marché. كاين des autres logiciels، bien sûr، avec lequel je peux traiter un certain nombre des opérations comptables. Alors, 16, on avait fait les vidéos اللي سبقوا، comment on doit créer un fichier comptable، comment je peux réparer ou bien modifier هداك le fichier comptable، وفي فيديو واحد اخر شفنا comment je peux بدينا كندخلوا هذوك les comptes اللي كاينين عندنا ديال le plan comptable. Bien sûr، بالنسبه لهنا راه كاين عندنا fichier، قلنا à propos de votre société، vous pouvez modifier هداك le fichier que vous avez créé، l'adresse، le réseau social، ainsi de suite. وهنا bien sûr structure، شفنا le plan comptable ودخلنا هاد les comptes ديال les plans comptables اللي كاينين عندنا. Alors هذا c'est un logiciel de la comptabilité اللي كيدير bien sûr le traitement comptable اللي كتكون عندي ديال la comptabilité. Alors هنا، est-ce que je peux modifier bien sûr هاد les opérations ولا هاد les comptes؟ Bien sûr، je peux modifier و ندير في des comptes وحدين اخرين ولا نبدل bien sûr في هادوك les comptes السميه ولا الكنيه ديال هاد le compte اللي كاين عندي. Alors في هاد la vidéo غادي نشوفو حاجه وحده اخرى جديده، هي ce qu'on appelle toujours في structure. في la structure كاين عندنا le plan comptable، وغادي نزيدو نشوفو toujours في au niveau de la structure، غادي نشوفو كاين عندنا les plans d'unitaires و les plans de taxes و les codes journaux. Donc هنا غادي نحاول نشوف les codes journaux. Donc au niveau de la comptabilité générale، كاين عندنا un seul journal، وقلنا ان داك le journal، au niveau juridique، c'est un document qui est obligatoire par la loi fiscale، bien sûr. Donc le journal، un document qui doit être établi au niveau de la comptabilité، mais il était obligatoire. يعني ما يمكنش نقول انا راه من ما يجي عندك الناس ديال ال fisc ولا الناس ديال المفتشيه ديال الضرائب وتقول لهم راه ما كاينش عندي journal، هو واحد ال registre كنديروه كان il porte les opérations du jour au jour. Donc هنا تنخدم في هاد le journal. غادي تلاحظوا هنا au niveau ديال ال logiciel كاين un petit différence، ما كاينش عندنا seulement un seul journal، mais هاد كاين عندنا les codes journaux، كاين plusieurs journaux، mais le logiciel، il fait la centralisation ديال هاد les journaux كاملين au niveau d'un seul journal. Alors نشوفوا هاد les journaux اللي كاينين عندنا هنايا. Donc toujours حنا عرفنا دابا ان ملي كندير les codes journal اولا les plans ديال les tiers، donc toujours كيعطيني une fenêtre اللي هي vide sur lequel je peux ajouter un élément parmi les éléments اللي كاينين عندنا، حيت حنا عارفين دابا كاينين في les journaux. Donc bien sûr كنكليكي bouton droit وكاين عندنا ajouter un nouvel élément. لاحظوا معايا هنا le type de journal، هنا كاين عندنا plusieurs journaux وكاين عندنا plusieurs types ديال les journaux. كاين عندنا les achats، les ventes، trésorerie générale ولا situation. Alors pour les achats، toute opération ayant relation avec l'achat، achat de matières premières، achat de la marchandise، achat، achat. Donc toutes les opérations ayant relation avec les achats، elles sont enregistrées au niveau du journal achat. Toute opération ayant relation avec la vente، elles sont enregistrées au niveau du journal de vente. Toute relation ayant relation avec la trésorerie، on sait bien que la trésorerie، donc il regroupe le compte de la caisse et la banque. Donc, concernant le journal général et situation générale، toute opération divers، ou bien ce qu'on appelle les opérations divers، ni achat ni vente، donc on a divers، غادي نشوفوا des exemples ديالهم، ولا situation sont des à nouveau، ou bien les opérations de bilan. Alors نبداو ب le journal des achats. هنا c'est un code، donner un code à votre journal. Donc le code, c'est de votre choix. Par exemple, achat, HA. L'intitulé du journal, c'est achat. Donc هنايا كندخل achat. Donc هنايا souhaitez-vous effectuer l'analytique? Donc خليها non, suivant. Alors هنايا نكمل ب suivant وناخذ deuxième journal اللي كاين عندنا هو ال journal ديال les ventes. Donc VT, donc هذا c'est un code اللي كنعطيه. بالنسبه le code راه possible انكم تدخلوا نتوما ب un autre code. Donc هاد le code انا راه كنديرو من عندي، نتوما ديروا كود واحد اخر. Donc هنايا journal ديال les ventes ها هو، وهنايا bien sûr كنكملو قلنا ب suivant. وهنا كاين عندنا، لاحظوا معايا، les journaux بداو كيتحطوا عندي هنايا، le type ديال le journal و le code ديالو و l'intitulé du journal. Donc هنايا achat, vente، وكاين عندنا un autre journal اللي هو général. قلنا général هو اللي OD, opérations diverses. Donc هادي opérations diverses. Donc انا سميتو opérations diverses, suivant. وهنا كاين عندنا le journal ديال général. Donc normalement, pardon, général درناها، les journal ديال la situation. كاين عندنا au niveau de la comptabilité, déjà vous avez vu au niveau de la partie théorique, كاين عندنا ce qu'on appelle les comptes de situation et les comptes de gestion. Alors au niveau de situation, c'est les éléments donc dans le bilan d'ouverture ou bien le bilan de la clôture. Donc هنايا situation, c'est-à-dire les à nouveau، انا سميتهم AN، ممكن تسميهم نتوما سميه واحده اخرى. Donc هنايا à nouveau, suivant. بيبقاو لينا جوج ديال les journaux. Donc هنا bien sûr trésorerie هي اللي بقات لينا. Donc هنايا كنكليكي باش ناخد الاخر اللي كاين عندي, trésorerie. Alors le code B kilo, donc c'est-à-dire la banque. Alors suivant. Alors لاحظوا معايا، بالنسبه لل trésorerie غيتعرفوا ال trésorerie كاين عندنا فيها deux. Donc هنا ال trésorerie تيقول لك شكون هو le compte de trésorerie اللي بغيتي انت تليي لهذاك ال journal. Alors trésorerie, bien sûr كاين عندنا فيها la banque اللي درنا دابا. كنبقى نوريك هنا، déjà دخلنا، اللي تبعوا معايا الفيديو الثالث راه déjà دخلنا les comptes. Le compte ديال la banque راه déjà كاين عندي هنايا، 51 41 ها هو كاين عندي هنايا. Suivant و نكمل suivant. Deuxième, donc toujours ديال trésorerie. Trésorerie عندنا فيها قلنا deux, la caisse, CA، وهنايا غادي نديروها نسميوها caisse ها هي. Alors suivant. لاحظوا معايا حتى هنا غادي يقول لك شكون هو داك le compte. Le compte ديال la caisse, bien sûr هو 51 61, suivant. Alors بالنسبه لينا حنا هنايا سالينا صافي. Donc هادو هما les journaux اللي كاينين عندنا. لاحظوا معايا، كاين عندنا les à nouveau, la banque, les achats, les opérations diverses و les ventes. وغادي تلاحظوا وملي غادي نشوفوا les exercices ولا نكملوا في هاد السلسله ديال la comptabilité 16 sur ordinateur، غادي نلاحظوا اننا on a besoin ديال هاد les comptes هادو فاش في هاد les journaux pour bien sûr enregistrer les opérations à l'intérieur ديال هاد les comptes اللي كاينين عندي. Donc نعاود باش نريكتيفيو مزيان. Donc هنا normalement toujours في structure كاين عندنا le plan comptable, vous avez déjà les comptes. Donc bien sûr vous pouvez ajouter des autres comptes parce que راه ما كاينش غير هاد les comptes هادو هما اللي كاين عندنا. عارفين ان في le plan comptable ديالنا il y en a plusieurs comptes. Alors بعد شفنا structure, les codes journaux، وقلنا ان بالنسبه les journaux كاين عندنا plusieurs journaux. Donc au niveau de la comptabilité analytique, alors pour ajouter un journal, cliquez bouton droit, ajouter un nouvel élément. Alors هنا le type de journal, il faut sélectionner, il faut écrire un code et après indiquer l'intitulé de code. Donc شكرا لكم جميع. هنا كيسالي هاد الفيديو هذا ديال les codes ولا comment je peux ajouter des autres journaux au niveau des logiciels. ما تنساوش بطبيعة الحال تابونيو وتاكتيفيو الجرس باش توصلوا دائما ب les notifications concernant les vidéos اللي كدار في هاد la chaîne ديال IC Formation. ودائما بطبيعة الحال نبقاو تبارطاجيو هاد les vidéos entre vous, bien sûr، باش لكي تعم الفائدة ويستفيد منها أكبر عدد ممكن. Donc شكرا للجميع، وان شاء الله نعاودو نكملو في هاد ال logiciel هذا ديال la gestion ديال la comptabilité Sage و des autres vidéos ان شاء الله اللي جايين في الطريق.. تحياتي للجميع، السلام عليكم ورحمة الله.